manyi iguru yobo chenu barasangana intwe batumanya mange ngana kite anyora ngani gorwarete no twara bintu byonsi ani okanyora ngato kunyara wikira nimero bili yao kuri ndekero bwata fe yao nigo wikira nimero bili yao limorioka igori tukuri rero Jumanne mugani twikire as studio our very beautiful woman ngoto tebyare nga ereningo kayarule na ndintu sanga mange kuri nde nyora mwana munyaroka musubati abagaka mwensi karansa moike ekiagera enkwana tochukukwana nigo etulengete nigerenge togosirwa korwa sabagaka nabasubati tusirwe egere tumanye gusuka motwe amangana menstrual healthy afya y'abasubati ayuna artochi kuligerera litkolia rero namugene twikira se studio ikaransa ekiagera se mitandao nabagotonyora buna Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube otonyora Ndizi TV News nabayigo SMS number neri gorabu ase TV yao wosenigere noti sano na ibere kianda ibere eyemo kianda ibere isano na isato ibisato inye igabano mwanchu muligerere nabagotolikiraga abo ujumbe nyora litukeli ilia World Menstrual Hygiene ndia chengeru litikolia Jumapili kolende asengencho totale konyora bana bange litikolia Jumapili gose weekend ligasukiwa gocha se litikolia Jumatatu elio omugeni one no arenge gati abali bagendete gukolese gigoro yokunererwa ku mwana munyaruka na stigma nebinte binge kolende ayonsi ngotumanyale karibu sana Madam Elizabeth. Wakiri sana. Ndiyamana. Kurutua karocha nete long time ago. Karibu sana. Asante sana. Ande nago kire kuikaga ase studio. Eiwenga waikire asato ereru egere tuchiko sanga senchira yobo ikirano. Karibu sana. Asante sana. Ntake toinyeri mwanchu muligererio lyo kuligereria for the first time usolyo korodira sentunde ntangani omumanya malie tao na kyokorokwa nkayokorwa nkayoboire alafu na ndenkyo gokora tomanya guchaka. Karibu. Ndiyamana Sara siriwaga. Asa Marieta nkoro ku Elizabeth Nyabicha. Yes. Mtene mangana reproductive health ase county yetu ya Kisii. Yani mangana yoroiboro. Mangana yoroiboro igo ara mange. Yes. Togo chakera mangana family planning. Twacha mangana ya bangina goche clinic. Yes. Twa nyora na afya bambiyere kerare mulito. Twa makoro twa kora mangana ya ko ensure una bangina bachire nyagitari bayibulire nyagitari oruye nyagitari karebya omwana oye ande twalendo mungina no mwana oye kere aiboire anta nakoro twa check amangana ande bono reproductive na cervical cancer menstrual hygiene na yanda mange no nyechi cancer una cancer yorobere igo reproductive health nengale sana eyine gasingi yamwirwete gokora singincho obachenu bumusubati nigoboro bwenge nchene ne bwise gukorerwe gosoliga okanyora nga amagima twasiririe mono cancer yoroiboro ni cancer yorobere na menstrual hygiene gose obachenu bubasubati korwa chinsa mocha echiansoni e process ili ya menstrual cycle nero goikere ndwe na ende na kitugo kwanira litukolia rero kulinde totaragendera gochime Madam Elizabeth Nyabicha mbemana so kwanirieta tabyo mwanchule ndenka yiboire nkankai garalio mutago manyamo omugetutu ole omubasi mumachoge omugirango Inje no mo Kenya omuiboro Kisii County seito kiamo kama sub county ya Nyaribari Masawa. Okay. Chironge village. Tata kuro kusino Nyabicha na mama nana Nyabicha. Okay. No wale se village ye Chironge. Kazi yao sana ni kutumikia Mungu kanisani katika kanisa ya Katoliki ya the New Parish ya St. Philip's Chironge. Wow, asante sana. Igaya ngoro Nyaribari Masawa. Kabisa. All right. Bia sana. Umwanchu munekaro kwa manyiro mugani ona sakuru amkiamu kamakuru anomugusiare na erotogo sanganere endrinde iga okore mirima serikali ya county ya Kisii department yobo chenu mono bakurigeria yobo chenu bumusubati. Musubati naki akoba mulito naki bakumurenda weikanyoro mwana obachenu bwensi pibuna kwaiwa reproductive health nigere ntambe kigima wana gochaka omugani one gosimada moito ase studio ali tukeli ya World Menstrual Hygiene ndia begetu ensemo ekerenga kili tukeli gange ntoki karatu asiorira tutaraika buna esheremwa bwateli tukuligoro. What was the intention yokubeka litukeli ensemo?
Mbia mono Sara. Menstrual health ase obogare okwana igoro ya abang'ina na abaiseke. Omwaiseke buna gokina mwikale chinga kibono into adulthood. Miaka omwana igaro omwana kurwa iboru kawiki miaka kianda iga omwebero uchaka gochenji linda koleke abo muntu omonene. Uchakire miaka kianda. Na ndo bono kwame konyara buna in the process yo gochenji ibintu nebingo muntu agochenji omubere. Konyara tore buna obutambe ngo chabole. Omubere ngo nchokole basubati batwara hips ba voice ya chenchia aba murana barumba bwate beards ya chenchia. Bono kwame karabuna so muiseke no yakorocha kama ngana amenses. Asaba usiba bataba chinga kichyomutinyi usengo ntayoli ngana gike gusiria najejo chinga kichyomutinyi bono lende kwanyora una bono kuri myaka iyo achakire kero mutinyi omoiseke gosomo subati ngoiterare amangana yo menstruation kero mutinyi onyara korora amanyinga kero omutinyi asa matuko ane 5 6 iga averagely kwanyora una matuka yo gare 5 Ono chitariki echi chia 28 May chiarenge Jumapili nalyo ensengima egochenga litukeli 28 yeye ase musubati akonyora erangi yae after every 28 days. Aki kitolandere tingaki ase chitariki chia 28 worldwide. Na andi kwa akonyora una averagely amatuko na 5. Na kibono chitariki chigochera una 28 May. Ono lende ase county yetu ya Kisii mangana yo nigoro twakolete yoko kwa negoro ya menstrual hygiene. Menstrual hygiene ne wide na ande negento abantu bakirire amatuko betali gukwanwa yani negento abantu toroche na nekyobosoku na kiki wana twasokerete ngaki our theme was we are committed towards many things towards menstruation ntege tangani ngaki stigma na ngaki no musubati kara sama tuka yo mutienyi na taroka na sibanto usiaba gusiba gotaba she's unclean ta sawa mugonda chingeni chingeni nko machire gose muiseke obera nyumba ta kwenda school ane kwanyora buno ukirire pi tali gukwana akirete kibwechaire una bona ukieke etawata na menstruation is a natural process like any other thing. All right, bia mono sana madam Elizabeth asogo tuiguranga litukeri na kiria begetu ensemo twanyolira about 28 ase menstrual cycle ya basubati twanyolire at least mondongo ndale 5 days abandi bare 3 abandi 4 abandi 5 average living whatever is 5 days na kiachirete 28 May 2023 go sumwaka onde bwenzi olekero mwaka igo ligo chengurwa in fact litukolia Jumapili lakini senjo yange weekend ntumaye ngachi shereka ro chikobe weekend chikoba pushed ocha the weekday eyo yakoregeta se county ya Kisii kone tutaraika twemanya mangi goro yo muyigo yo igamwa korete usetare ye igamwa korete no munyagitari ore no understand it nki kentereti amangana ye iga gose minister cycle manye goche soke. Can you take us through nki gikwirira mpaka what happens in our bodies ime asomo verbo musubati mpaka twacha korora omutinyo yo iga mpaka osoka what happens internally? Mbiyama na Sara una nateba igere part of growth process una omoiseke o tigakobo omwana bono chaka to identify na nalibona bereki abeiro mukungu mukungu anything nalibona omuntu aranyare bakoraki kuibora kubulyo bolto na ndaibole one process eyo gakoreka no mubere nelibuna omubere yani ntawe una enda yo enyomba yo mwana the uterus ngwe prepare kero mutienyi konya rabuna egg ya very released erinde yatako koganya fertilization kurwa se sperm alafu one erinde pregnancy correct okay bono uterus ya correct ye prepare ya chaka kobatik yachaka kobatik ye prepare for pregnancy bono kwanya rabuna ekere pregnancy eta uterus area bete thick ya correct
ya shade off. All right. Yes, wano go shade off na ko kungolinga ki amanyinga ria cha gokora acha uiteka ngora ta wite kalima una po asoka ngora ya fade ngora una nande ya gachita yoka ngora nande ya koraki ya soka ngora na tuba batabuna abandi bataba no guiteka abandi bataba ne rangi yo mutie abandi bataba periods amalieta na mange aro guiteka na ku kore the general wono yes all right ego that is what happens ekerori na ria very produced ekerori ganyete libe fertilized anya fertilization take place then obviously manyinga alia chagosoka buno buchafu isoko bangalia very fertilized. That means umuntu very pregnant. That's right? Yes. Asante. Biamana sana. Mwanchu mwete una tali una gosoka uno buchafu. Ine resting me ito go tewa tutaite ko end. Tali buchafu. Ine natural process. Na chuga ge chara ge soke. Tiga manyinga ali umukungu na araroka nei. Araroka na una mabepi. Okay. Yeah. So I have to apologize and I apologize. Bulitali buchafu anyway. Yeah. Okay. Okay. Iga wana balba kuruganga ubnu buchafu weta wakiro motienyi nini that's the stigma tutaite gukora. Ekaro to igure igo what happens mpaka twarora umutinyo yokira osamanyinga yakiro motinya sabasubati twarorire what happens. Bono tiga toche direct amo no muyiga bwiri tukore igoro. Mukaranga mulichenge in that manner. Mwarenge in pink color. And by the way, why were you in pink? Why not any color? Inki color ende onse taleko bembaliri endabu uninchina wegendabu ngalende ngo chokwana toramangana. Even now your blouse ne was some pink. Ne was some pink. Yes. Team ya menstrual hygiene. Yes. Tuchakere era amanyinga gara mabaliri. Yes. Ibona watu bari gutumia nonye red. Ntobwate nonye pink. Pink mono yako associated no musubati. Yes. Ntobwate nonye blue. China chichikala isatu na white. Igo isekuliri chibicha chitu kwaro cha igoro blue njalengo ake njalengo mono pink nero yalengo mono na white njalengo. Yes. Yeah, those are the colors cha menstrual hygiene. Yes. All right. Mbali twata beko associated na manyinga. Na pink no muiseke tokani wana ne chichini. All right. Yes. And then dekara to go change colors. Baswati nko batule so selective as someone each color ngote wale pink eminent love. Yes. And compassion. Yes. Karogo sangano yo mino that is love. So you are spreading love as omoyogoyu. So why did you deciding mokore that omoyogoliri tuko igoro mo chamo? What were you symbolizing? Yes, ntaraika igoruna why we did that. Tagetenta be mangana wakolekana during menstruation. Yes. Onyo rabu nekina kiyato build it towards that. Unekaro musubatia ale ase matuka yo mutinyi. Oba kongumbora gwetera. Totatena no bakungwa badana lakini tubanta ko basomi ba understand. Unanga ki una rivia tara rangi osekera ko rangi konyo renga ki musubati nkuru mwalinda. Yes. Konyo rabu musubati nkuru mwalinda. Naro wativo mutu naro esiulie koira. Ya naro ora no nyumba pi. Yes, that's true. Konyo ranga ki wono asechi problem uche basubati bagwetera nchitakere support. Yes. Konyo rabu ne karo musubati ali asama tukaye yo mutienyi naro tabwati nonye ipad agutumia. Akitwa sokera tena ki totebenga ki nonye chipadi echi chitakuguli eserikali etakoleta chipadi asobonge enkoletera se chukuru lakini it is not so consistent ira tena kero mwana nkonya orale kero mutienyi igo chirachelimo ande konya na tari quality yari inde koracha bona kitoteka tanga ki amangana ya menstruation asikwe are very normal. Yes. All right. Bona yorene na kitwa sokerete number 1 ni kuhamasisha abantu baitonga ki menstruation is normal. Ekina kigentege tangana. Nandi. Ekana twasoga taso bonge gontwalenge paka na abagambi. Chiefs, the administrators, sub-county administrators, abanyagitalia sobonge. We were led by our CC Health, Madam Leano Alenge, our chief officer, Madam Gladys Novalenge.
alafu wano na abande abangi nonya women MCS mbale ngomba tumete one of their representative yo kuru ku Brenda no balingi abali mu mbale ngo elinde gokoraki koro ki commitment as I said the team ite yalenge una we are committed yani una tuerule go support amangana once pi menstrual hygiene. Right. Yes. Wone gente que tanga ngaki kuhamasisha jamii. Yes. Ekera kwa roche tugutarega tugurite sanitary pad ngaki stigma ili abantu babwate yani obwoba na kwebisa. Tosoke ngaki. Baito. Tokonyango. Yotabwate sanitary pad tomusire. Baito. Tigago seria abasubati. Korwa sega sibunanga kikwawe gosekanyoliru mate na barasi niko batayuna igwa ya gubuna yale na ikanchira this happened I went back twategererana. Yes. All right. Mwanchi muligereria jana ilikuwa uhamazisho serikali ya kaunti ya Kisii wetera department yobo chenu whether the CECM bobo chenu no alengo maswati lea bwali bakubaterana n'abanyagitari baito bali mu mbare ngororo naro chabasacha ororo ngo choro ntebye sengenjunga magana yako baya baswati boka but for yesterday event naro chabasacha barororo and in the sanitary pads nibitamba byobo chenu mondana wara kuminga pads nkeke gose nibitamba byobo chenu aseluga yanka kulende nabachikoro kwa pads gose sanitary towels igoma na chitoko kwanira tutaraenda atambe na inde madam nturuchinga at this era chinse mochi nyinge Kenya yaito naro chikuru Mombasa naro chikuru chinsemo ngocherekea barenge wa appreciate mwana munyaroka bamosire but it was very unfortunate up to this time abana mbaro batali kwa ende skuru during those days amatuka yose na hatana ina matuka mange sana so mwana komisie class na abana mbaro bagotume kama chanchabe during this time inkieke begose up to now inkieke gitarakoro up to now ngiki gitarakoro ngiki twasokera tapara ngaki egente gitako ba normal una chikondom chiko ba distributed yes. Really kwagenda andonsi waso acho ende yonsi kwanyore condom na into abasubati chibe available for everybody singe chombara batari kwenyara pi na andende egoron twaso gata ngaki sanitary pads and products echi nyinge chire munalende sara ntacha nechi products echi ngoro lakini limo tutakuja nazo hapa tuonyeshe na egoron twabe gete display gali twasomia abantu bategore echi products ntobate chi products nyinge yes unanga ki nonyo ulio tari kwenyara ntobate nonye ere reusable ara koleki atumie asibi anekere lakini waone challenge ne lingaki ntobwate iyo uyo tari kwenyara na bwata match nakiki twasokera ngaki amache na aratoke asobonge uyo tari kwenyara utumi osibie kwerene yae tamba kia ya tumire oanekera somogaso anekera ta somogaso gekoma nanda gutumia obuya nanda gutumia for very long yes atakeri bitamba bitatu iga biro siri specially for that reading a colleague tari nange tamba kende yonse okay yes lakini maya bandi gutumeka bali bitamba binde byonse sengenjo yobo takanobo ereborase abagusiba ito ona kikitawa tabanga ki ntuikirase gose kiro montanyore sanitary pad yani eva available una kende yonse kera available kabisa asante producer na bulri tangane kero gwatebanga condoms usemepira yo korubwanchani ngero igekorwegwa asinginchungo tangira marwaire lakini no basubade bitamba taliras mama gubat okoba keningeyo koira na libolria ye producer ito na mutagara lyo ndebwansi okagerete nga chikondom chiro chingo tanga chiri burwaire nga ntuna boto gutumeke bitamba totebya ngo mabekialia akoretwa ekero omuntu agutumeke bitamba abiri kero kende na ende bitabwate bochenu bibirengo byigora singincho atari kwenyara kugora bitamba ibi byo bochenu sanitary towels mbia mono sana ine libolire ya sana
etwaro kwane yore menstrual hygiene yani obochenu unekero omuntu omochenu takunyara kunyora nonye amarwairande akoro kunonye T infections ose urinary tract infections UTIs yes kwanyora buna omuntu aise gutumia nchakire nonye sanitary pad ya kawaida always iko disposed igebenete gutumika just within 4 to 6 hours neba unana ga Antoni Karengo okoraki utuguta nando tumie yende bono kwanyora buna omonto asengenja tari kwinyaro musubati obekere sanitary pad kurumambe bakamargo that is what is kwanyora ngaki bacteria ya groire ya sendiri gutsia se enjera yoru kwanyora una infection ya soire nando bona nando monto chaka nando kwerwali amangana ya infections pero chibona ono onye bitambaye bibinde togotumeka matembiro ranyore bi gotonya bikolik yani tari no kolik yani ere loose tari special pero chende bato ntra nange tamba that's why tawata una reusable sanitary pads ichiro elinda abantu baito bachimanye osebaya bwelinda batumie kubwa gutumia gitamba kende gionse kera tonye binte bibye gitamba timanya munana kera kini some fibers elinde chikola kira infections kwanyara no muntu nanya kera unonya kera gutumia kera gwetinyi yonse yatirega infections ya kolera ya kinire all right karotara rugabo ndoche Evelyn bikoro na tobate bya kora jense macha suswa agoteba well a very good discussion indeed about women and what they go through about their menstrual hygiene. Congrats to Madam Elizabeth. Ask her if someone uses the vitamba for a long time. I think may it cause a cervical cancer at some stage. Nabakubuli Evelyn bikoro. Beyabona Evelyn ya sogo tegerera ilindo yale bichibweli. Tego ko cervical cancer. Cervical cancer never take into cause ekuruku human papilloma virus. Right. Nande iwe gocha through kumera na kemobiri through sex. Yes. Igo gentokera bene ne infection. Nane nkolengin Evelyn onyotegerete na iguna aso gutumie gitamba ase getambe kwanyora buna sayu liberera ndiro bacteria ya giroire ya sendiri ya cause urinary tract infection. Yes. Wow. Mwanchu mulele tuli na Daktari Elizabeth Nyabicha nero gendete gutukwanira iguru yo bacheni bwa basubati mona mangana menstrual hygiene ose menstrual healthy astokwanira bacheni bwo musubati aya nigagocha magiga ya boli tukuligoro gutara ase ensemo ya Kisii korwa uhamazisho ose korwa ubumanyi wochiasa abana banyaruka na abana basubati ali bagwetera chingaki cyakera umutienyi ose matukali abakira umutienyi ngakiba gwanete kwebeka nakibagwanete kwebogolia egero busira bwa basubati bororekana chingaki chiga cia matuko y'umutienyi challenges nchirororo bunate bire gocha okubura kwibitamba byobo chenu amona abandi gutumeka ebichanchabe ebibiragere tonyore naende chi bacteria ostonyore chi shida ase chinsemo chansoni gose UTIs ebyonsi mbiraroro igobonekero gendrete komenya buno musubati ngototebyale mono na kitugwenete kwebeka egere ntonyora mangana ya yechi bacteria marwaire au akoretwa nebirange bikebyo bochenu asa amatukali ya mangana ye motienyi ekarato gendrete iga Madam Elizabeth naroche you were not alone mwalenge basubati numweka naroche esauti yabagaka yarengo njenga kumya sana ikiagera amatuka magega atumanyete nga ayuna mangana yabasubati boka nonyene bitamba byo bochenu tokonyora muntu musacha gakugurira abana baya amatuka maega lakini bono iga okoranga bachakire guchenje mungwana naro tulikirete ujumbe litukuligoro agateba ngere ngugurira abana baye how nakituikire tukale ogaka bakale gutubwate se tumanyete nga iyo ilikuwa ni wakati wa kitambo. Yes biamona sana jana ilikuwa ni kuhamasisha naande taligora twachagete ntogenderete na Department of Health kuna gukwana igora ya menstrual hygiene and commitment
igo nkonya gosoma tora abagaka nanda abagaka barengo igoro n'abamura barengo na they are committed towards ending period stigma. Yes. Ndageta kuri example igora twarenga Kisii University na omwana omumura ntwabuletia abana bamura ntwabuletiri swart tukate omwana omumura tenene tukamubuli buna kwanya korora mwisika gutwa menstruation na rorire ogakora ngaki nkaenda nkamukuna nkamatayo na rorango bokongo bwako bei which is very good and you man twatanga twasa ogatayero kwamazisha kero muntu ave free na kiki twabugorete nonye sanitary pad iriga totari goso maisomarore maisomarore yakero muntu atana kai no chegente nabuge yekubugori igotonya nonye muna tugukwanaiga abantu nabategerete no atakai no chegente nabuge okora nabuge kugambwa darani igo etagota yabuna all to be committed from the boys una twa someti igoro ntwa bata abana no ebe school the boys wa support ya saba isiki mba kubasekerera maete kale mba gasekera iru moisike ga koroka no sekera rugo osinyukwimuka kurwekero otigare kero gopi ole rolera yani ka nonya besike ba mabasi nyunangaki tucha una from the boys babe committed in supporting the girls in the families the husbands twata una during period abasubati ngwetera bale abakong okurumwenda obwati babe supported umusacha understanding aki omusubati wona iga taigweti bya tigamukonya tigamuke na injera yarongare moro siricha mwa macha mabwati yanyu usenakanyike kwenda una nonya basacha abaiboli the fathers aso supermarket so no mwise ko ya iga muboli una le yugutumia umwise ko nera ifrata onya tata ga kumboli ga this is something that is natural over free no nyekera tabwa chimotenga ki that is ina ondetere muga akera tatu mwara ora kuna nari free mwise ko na bana yara ko free kubwa kirera chandike nanda ko lere ko genda kuligi no nya ko asaba sani yes abaise ke kera to ikana stina barbu ko tayibalenga ki igontu miye gitamba ingi ngutumire gitamba tingo genda ndare no mumura ngole sanitary pad ekera na tegerete kura sa bese kana ekara seri mu ne group ye ina kumite ka ne ken bataba na kitora kwari so you see it is a very big challenge ona kiki tawata una kunyomba abamura abamura abagaka nonya bali mu ase school nonya mwalimu school ekaranya oto mwese ka kiriteiga umwalimu umusacha tigamu wali nangaki umwese kenerawe free amutengaki yigere umwalimu uri amusupport tali gento kya basubati that's why twalenge twins kwa pamoja egere mwaro kinga ekenegento kere natural ekenegento kere it's a natural process ntokwe bisa kororora so that itobwate si even men bachime ba tokonye kuri ngonyorore na gwateba obutakobo sono butakobo mwana mwese koranga tinta gitutumeka bitamba tyangende in exchange or exchange through maybe prohibited sex unprotected one kwanyaranga onyoreire ama kongo na kyoko nyoreranga ekegero nare kurigereria korwase county ya Mombasa ebinte bimbiro kutoka mitaa ya mabanda alisa bana bakuru batali kwenyara na batali Mombasa kana Gusii niko konyoranga omwana ochire kurigie in exchange atwali osempati sechi kwanyora oyiru roire oyiru bolito oyiru ne miejo aliko chakogora pads yabo muchando wono tutarasuka mono nkyura tebe on that abasacha mbaro bagoteka advantage kero mwana ko mutainki gwakirira ya nakirega segincho yega naiga akinta tongonya nero mutene nkinta tongonya manye gukora this and this nkyura tebe those men with that habit yuerembe etalingia na mto batena ne habit embe oranyore batamaite oranyora bagake batamaite ngaki una nabwanete ko mwise ko yange una nabwanete mu support and that's why to asokira tabatebanga ngaki we break the silence about menstruation and menstrual hygiene una kebege ntokere open ukwanira tinta itigo tayuna basacha na tabimbe babwate tinta tayuna mbamai tabimbe yokorara na abana nga in exchange yokorara okay that you are on tabimbe na bora na gutagura
that is not good. Tawatebuna omwana tigabo omwana. Omwana tigatigu akine abo omwana paka kaikere miaka yoko nyomu elinde neranyore the right partner. Bono lendo musachara no mwana bone asinginjo yemia yoko gore sanitary pad. Tasa reti omwana obugima. Omoire osene HIV omoire osene obolto omwana webona nero lose the purpose. Osiruna ngakiako gendra uchumutu. Igeta watebuna the same way to be committed towards ending period stigma, towards breaking the silence. The same way naro to be committed towards supporting our girls. Omwana we school tigabo omwana we school asome paka kule. Onye gogokonya out of that love ngatiga nkonye just help. Yes. Agini abao konya with the intention nga they need something back. So that bamago konyo mwana oyo mutaka otabwati anything awita watabanga shame new ekiagera okuno kusali bugima bu mwana omo nyaruka ekero togendere teiga Madam Elizabeth na haro kero kende gose mbonere nkorei wa osbati bagoteba ekero tugwitira amanganaya either bali banyomire ose abasubati banyaruka bali in the relationship bakire myaka yoko bali in relationship kwanyoranga during this time. That's another challenge bunanyiroche kwanyoranga amatukali ikire but your husband or your boyfriend wants again to sleep with you even on those days. Wanongo bolinga do that one affect ekero musaja asoire ekero oran clean so amatukali yao. Is it healthy? Abande ko igino abande yani abande ko believe bale nga medically it is very healthy ko ba no monto what periods. Those are challenges abaswati bagwetero uchikokano monto gotabenga I need it right now. That is the support that we are seeking for the women, that we are advocating for the women. Ngaki during periods umuswati tigatu akora matukae no molembe tabase kubeterilivu. It is not healthy. Whatever it is healthy. It is not healthy gotwara sex sama tukayo. Asengenjo. No rocha manyengali na legali. Meaning ngaki manyengali mbora na soka ikasikoga. Na ikasikoga. Yes. Isikoga it is not so clean to ataya bacteria nero. Nande kwanyora una nande twachakire nande koira ni guchime. Ono kwanyora una now to introduce infection. Yes. So it is not healthy. Yes, think what it is healthy at all. It is not healthy. That is what they say. Wano montakwe akwagiunga medically it is very healthy and it's so sweet and such like ono kuminga ki abagaka boyfriends moko abaswati abali baga barakora because that's a process. Daktari okebegira abono kuruchakira rero it is not healthy. You can repeat, daktari. Amatuko na bange ano so mutienyi. Yes. Amatuko atano osata to na aragera kiona. So I can say that it is not healthy. Yes. Asante sana. Amanchumuligera tugenda tukwanira igoro yobo chenu bumwana munyaruka no mosubati ekero abwate chingaki chaye chumutienyi aya nigacha ekiagera litwelindi abegetu ensemo. In fact nekiombe kyobo chenu ensingi makwane kyanga ekenege ntokere natural aigano abantu bakumirana uhamazisho yarwegwa ingana ki umwana munyaruka agwenera tegosirwa abana bayirwa pads. In fact nimeta bana bange mbenyo lera pads kurase byombe ao no ena se county ya Nairobi na Romo Governor Johnson Sakaja amona baraibande yabo Alice Wahome yabo nominated senator Gloria Oruba entumune nkia monyole tenera matukamagega bono beire champion yokwenekia ngango sugumare akani abantu nga no eline process tikakoni tiakonengeta umusubati ekero entumune kikia monyole accidentally ngocho toro totebinga mbaro konyora batamanyeti and mbaro konyora bamanyeti kitariki cha burunge what happens asa batamanyeti bakwenyora ekero togendere tayo nindoche Ashley Ademola agori kagotebanga noarime abwatetie Jaden Richard agoteba Sarah, I've seen you mommy following and listening
Kenya vipi? God bless you wherever you stay. Asante sana ya gutulikora chinsema cha diaspora. Teresa Kemto nagendete guturigireria online cross county ya Murang'a. Omoga ka matembeche gesora ben agoteba madukani jijini Kisii following na Lilian Nyakirario. Mbia mono sana ekero mogendete kurigireria Teresa Kemto kora Murang'a agoteba nga good morning Sarah no mogani Elizabeth abasemi buya anoale Murang'a amo nainwe ntegerete mpaka mwelio abambali bagutubate gwetera chinchira chia online. SMS enarege gukubolia Sarah niulizie daktari enkoro ya nego tuoma mono sana mpaka narora gaki nimepimwa pressure sina hata nimepiwa picha kwa enkoro wanasema haina shida. Advise me what to do. Yolende garo lijengo mnyegitari kari studio agena injini mbatu mchando tigambulie eli nabogu chukumiranira later on. Mwachumulina nanganya turaenda sense moyende studio madukani kidogo daktari tukuirana tumanye kuligireria mange igoro ya Menstrual Healthy wasoba chenu bumo swat tubese gusuka no nyangake. Ndizi TV Obwansu Bwomugusii. Ndizi TV Obwansu Bwomugusii nigo bono yakene kirundekerene nego kurendera chibicha chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor Bwomugusii Neji County chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV Obwensu Bwomugusii. Enyagitari ya Worldfit Health Center iye gutoka imijumu chokisi nigekorwa bokorori bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukurukanga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntuto make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boiwa mbabwato bokorera bonde buna general consultation okorengwa as laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonge. So nakito karo montachi to bisi to make sure nga twa device nutritionally ngakia koirena ngakia guitanga ko soko nyora morwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukuruka conventional medicine tuatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndi twamonya gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubuate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubuate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways.
Gesa hardware Kisii neduke konia ebintu by'ubwagachi asamaguri uranyari gwikera mbabwate tiles chirangi chugwa kenyomba chiria cha Duracoat emirango chibord cha Chipsam MDF boards chitap chiamache ceiling boards curtain rods door locks chichabi mabo kitchen sinks na chain links na boigo nebintu binde binge batari imiyumu chukisi. Karibu Gesa Hardware, location ya ile former Uchumi Supermarket Junction. Asibabu ateduka ejire opposite NCBA Bank. Nedukende nigere ime yomo chorongo magega ye Way Bridge. Ime ya Homa Bay nigeduka yabo ere magega ye Stechenene. Ime yomo chokisumo nigobare asesemo ya Gormaya Street. Ime yomo chonthiwa nigobare opposite Wachonya Petrol Station. Naboko bakiresimi ase namba enotisano na ibire kiande yemo kiande inye isano na ibire isano nemo gose enuti isano na ibire kianda marakabere ibere kianda inye ibere isano na ibire isano. Gesa Hardware Kisii. Bei zetu ni nafuu, tunawakaribisha nyote Gesa Hardware. Omwanchu muriria bwa television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuriria television yao na mbegemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosoko menta na bogo toikera asugutwa kiresimi asinamba enotisano na ibire inyesato isano nemo ibire isano na isano na ibire eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo siobwe chiro ya embassy ekeroko gendanya koe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwomu Gusii ayene bundi efoman omonyene nyumba gosomo nyakonda Uhuru Superstores Limited nige ukorentera bi zawadi offer kirumo buko yomo bwesimiti ya Bamburi nguvu cement Bamburi fundi cement Bamburi tembo cement wose seti tile offensive cement okugura nigora iraniriwe ekerengo gete kiebesa kirumo buko yomo bwesimiti ya nguvu okugura nigo kwiranirwa chishilingi 10 seti tile offensive uiranirwa chishilingi 10 fundi uiranirwa chishilingi 5 na boige simiti ya tembo uiranirwa chishilingi 5 buno kugurime buke menge buno kwiranirwa chibesa chinyenge rioka asiduka ya Uhuru Superstores Limited asamange bakiresimi asinamba enoti eyemo marakane isano nemo eyemo isano enoti marakabire gose obatarira samagacho a Uhuru Complex angena Safaricom imeyumu chukisi. Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Karibu nyumbani. Ine nomanyete eke wiki ya ora umwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friends School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emeremo baisaine chigali chobosombi egetiekia kyo kogosoreria CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae uchakira chinsainye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bagere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye
ibere isano na ibere isato isano na isato ibere boigo banyore wetrase namba ya bisi enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friend School ayerera asama bagamake atigarete kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyiri duka okugenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakurichete cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer na boigo chiriche spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards ebinto au byokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enoti sano naibire, eye mokianda, inye isano, enoti inye isano nemo, Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Spexels Opticians abubale si kliniki kiagudika imeyo muchukisi nkuru wabare bokorali ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga yogo kolenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemerongetano na boige settingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyo muchukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Good Car Clinic, macho bora kwa wote. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Mbema naende mwanchu muligeria twiranire kurwa ase umutima ko tuli na Daktari Elizabeth Nyabicha oyo tugukwanira igoro y'obachenu bw'omusubati no mwana omunyaroka ose Menstrual healthy kiagera wangoiga litwerinde inyure tuli tukulia Jumapili no ene litukulia igoro chinsema chinyinga sense ya Kenya mbainyo to mwana omunyaroka soko batarira chiskuru au na kobaye bitamba by'obachenu kogera buna twika ukwana buli tangani bitamba by'obachenu bya beire egetange kenene kirira abana bangi batari goika chiskuru abandi banyorera marita mapema abandi babeira abaibuli bara abana elio gukoro muchando yoiga na kikiagera toche tokwanira biratatu nende tokore no nya stigma asingencho theme yo mwako yoiga asamangana menstrual hygiene nigo yarenge nakiyarenge madam. We are committed to end maybe stigma to break the silence and all that. Yes. Asante twirene nende kurasoma timokondo chama bolio na mangaro roro kulende naro mboletie litukole igoro konye nebire liswali elio kulende na linyoire amboletie ngam miakaki elio mwana abwenete uchaka korora this period so bande mbali bakwagiunga ekera chakire mapema igono mwana oromo kara umukabara ene mbaro bago chaka so late
wino mwana omwekungi omuya. So can you remove that notion nga abali bauchaka mapema so tumanya at what age erendonge omuntu auchaka korora these periods? Iyo tokwana iro yogokina, yani growth and development. Yes. Mwanya abantu ntobwekaini. Ekere twachaka esho sara nateuna omwana omunyaruka na baguchaka korera ngiae. Narora chake miaka 8. Miaka 9, 10. Narora ende no paka achiguchakire miaka 17. 8 sini kidogo sana. One kuwate una ngakia kina. Ngakia kinire. Ngaki hormones cia koraiga cia sumuberoye. Ni yuma tene natural process tota swa tota bono tigatumukanye oyo tigatokole Yes. Yaya. Iya wati ngaki hormones cia develop. Ni cia develop bwango. Na bako nyolera ngiyaye bwango. Okay. Yes, nanda ko na asa abana baiseke rangi etiriko ba consistent. Unekere guchaka mbora hormones togoteba chira balance mubiri na bara rekale miaka kianda arorimo atume mitinye 3 anda chikorora paka ka hormones chi balance weyawe okay te kubweka na una bono yo na asale gito yo gekunga ego ero mwekungi ine natural process yo kina komonto ngobwati na ekena kikiagera kiaretic yes okay ego bona abantu bali tubwatembwa nga omwana nyale bachagete kora karo gasinini eyo ego depend na hormones chira somubere bwo monto kero monto nabwate level yae hormone chira gerenga bono igatwikire omonto arore erangi ekiwa kibikire very clear nambo monto nambo leti mara ekotumira neta actually echiro agante binga daktari agocha mambi mumbore rigo. Asante sana babuli kwa mbole tino mwani bwichinyeniare akoranga omwana yachagite mapema so ngumanya aringe so that's the reason gendera gutuma maswali no narobolia nonyo osoka isiko ye discussion rate kulia lero igate bange nkoro yae gutuma mono singinjaro nga daktari ore studio tiga take that advantage agere abolie agote bupimirwe lakini ba agote bunga muchando tuyo agote ba please advise me on what to do. Muyabona seri boli oyo chire paka nyagitari paka upimirwe na kire paka ibicha. Yes nate bana kire ibicha wana nche na mate na chita se specialist ya nkoro mtogwata chi specialist yes chi nkoro yonya Gusii ya Itale na bago chalebo kitiarechi ya ito abule specialist ya nkoro na bako morigerere senya gitari ende yonsi na ba abo aisoko boli ando si town yale na specialist ya nkoro nero na bago check wili ndanyare okoy. Okay. Hi Sarah, please niulizie daktari, sijawahi receive my periods for the last 6 years. Shida ni nini please? Ayo taligetirieta na batabirenga for the last 6 years hajawahi receive. Na hizi vitu zinafaa kutoka. Shida inaweza kuwa ni nini? Biamono mbuya woli for the last 6 years. Miaka nerenga abwate. Ono lende ntoko banya miaka abwate. Kwali otuligere miaka nerenga obwate. Ende kero kende anya kubwate miaka menene. Do you use family planning? Methods? Nataka guchakira abunga ki tarata ta miaka nerenga abwate. Tatiga bintombiro ebinge biratange mundu tarwa periods chai. Okay. Kawaida kero mundu atari gutumia kendi gyonsi totebe family planning methods. Na watu watauna miaka kianda pake miaka 49. Andi mbara baragendera baike no 55 kubwati. Lakini mwana average totebe kianda paka 49. Kwa kwa mbara baranyore early menopause asaba subati. Na bera chake no 35. Lakini abo na miaka nerenga abwate. Okay. Baro ira chake naro nasomete ngazeti ya chake 28. Ekera nyorete una tariko nyora rangi yae akagena nyagitari agapimu banyora una hormones chirichira gera nyore periods nchikorete ya keiro mu wana toko nyara korra periods lakini nando nyaka gutumia family planning methods chiro chigotanga mwe rangi yumutenyite kororekana kila mwezi
discussion inkora nyitwara tulega igo nto guchakera kwana na nchera kincheraki lakini mono ase family planning chiriti bwate hormones nabo montara arabetaro rerangi sinanda arore okay everybody something etwangia ukwana nsake lakini nende tumeongeza volume naro bolje on that same note agotebanga nkiye okorekana when someone does family planning ta kororirangi. Where does that periods go and does it affect the person? Tabirenganya ko otogutumeka family planning erangi tegocha. Inka yegocha na and does it affect the person? Yes. Mbia mono terigo affect the person ina terita yesi montara une minute na go affect the person but I never answer to that question. Una family planning ngotangere a uterus yemna nateba we prepare for pregnancy. Through family planning it monta utmirinde taba multi. Yes. Wano kwanyoranga ki ngotangere a uterus yeri they prepare for fertilization. Kwanyora una te build it. Mtwata unajenga. Ijajijenga ndio ijitayarisha. Kwanyora nende nkike kuchibwite kama uterus ai kujiprepare. Igorioka. Tari una nande nkende kero. Okay. Anya uterus ite agache tima te kwira matuko ko yagacha ba wita 28. Kwanyora una kere monta itekire chiomo ninjiro chiko gera uterus ya agacha. Edinde yekabuna yaikira segeta bana na monta ko molto matuko gete. Okay. Ke gweta nande go chimutu bono nande yachaka gukanye kangora edinde yakoraki bono yaiteka. That is to saying family planning will prevent even the ligena rindicha because ekerenge ya family planning no gutanga toba molito. Ligena ririonya ndio rende astayo ligo chikoganya limanya gocha outside buna periods. So because abange bako argue including mwanchumulile yo totomera ujumbe maybe igakari ko argue rende nga amanyinga akari kubwatana abanda abasigita kiro then that's not true. Iwonya manyinga utache timutinyoyu igo uterus ite build it. Te agache lakini nande mbaro bakora no ekara se family planning. Igo no konyoranga ki uterus ile agacha. Okay. Lakini ligena lilia ba suppressed digit. Okay. Bali bakorora still no yoba gutumeka family planning. Yes, by the way it's true. Na gutumeka family planning ta ko receive. Na gutumeka family planning na do receive. Kwanya rauna uterus irinje agacha kama kawaida. Okay. Lakini ndio tokonya rauna nje agacha kabisa pakera buguli. Okay. All right. Bia mono sana mwanchumulio naye tumarivoriria kabisa uchagaiga as daktari atoeresera igoro yoba chanu bo mosubati to kwanira daktari agarotogenderete igatua manyire inki ge kuirira twarorera nge yungwa tutaikurulitangani okweyagacha kwe uterus and all that guikira bono igambaka garoto igete this day dia world menstrual hygiene oroche steps inchiro togenderete go take to a better society yo ko mwana munyaruka gwenga nabwate sirie and nagenderete ko konywa as compared na matuka magega was compared to the last menstrual hygiene days. Ndata kata una steps inchiro twasukire sengencho at some time back tax nja bet reduced towards sanitary pads. Lakini nende tinta tukata una ninga understand bono osenga kitaxi yuere towards sanitary pads asenge njo kero kwenda shelf ugali na boko yile pakota una omuntu tawatebeza na chagule epadi. Yes, sure. Eternity 100 package ya ye chipisi na eternity 100 na ndiko iwasiri tukomuzo wati awenta tumechipadi inye Mine tiuna anya kwa na matuka tano. Wawene tawe package isatu. Yes. Wow, it's very expensive. Alafu wone ngataka kina tebe twasukira a big step ngaki sanitary pads at least ndo tamna nchiro fully available in schools. Nchiro. Okay. Lakini tali not
full supply, regular supply, yote na kiro mutienyi. Kiro mutienyi rasmi mweze kanyorera lakini tari kiro mutienyi abana bakwebu chi sanitary pads. Lakini ngora achachire ase chi school. Yani twara batayabuna ngakiyare konyarekana. Kiro mutienyi the same way serikali nkurwere nonya chi textbook we school na kiro mwana abwate. Ngakiyare konyarekana nonya sanitary pad. Abana babaru abaiseke mbalenga mubwate. Eritani yato elinde chi sanitary pad chaba supply. Chiba circulated as schools. Ande kwanya warende mna ntoga ndrete steps chinde ngaki. Ntoate abantu bwate other options of sanitary products. Unechichari usable. You atare ngoka. Officially chiro cha usable tige bichancha birende bige nkokonya bira abantu. Because bigende to bakonya. Twanya warende mna bono twatware other options na reusable. Ichirende nando konya na baisani mbaro konya baikire chi school baira abana. Lakini ande yare kwa una sio waisani sasa. Kebe nege to official. Kero wasiri ko parliament una bill 8 webe law. Cha koraki. Chibe chietibu as chi school. By the way, senator Mochore Gloria Oruoba nabwate that bill atagete wikia kabisa ekwaniru ebe sheria in fact unagwate ebire ntona kubatisha nga nobo konyi ntutoganyete abantu bachange akide tuchangiro mano munyaruka abantu toswa into our pockets chake ebe yani nga na sheria amangana sanitary towels abegati unatoko ire bitabu textbooks naende how I praying ebwatarane na obviously yes serikali amine wizara ye chisemi so that buna textbooks chiko irwa na pads na jiri jingo iruchire abana baiwe alafu naende madam ninko bolinga ngakioroche oroche nga obviously yo mu women rep bono mna into Kisii county ya sokire ya chire ya orokire support towards gukora stigma ase umwana munyaruka kuburwa sanitary towels so to call this stigma. How is the office of the women rep na kioroche ya chire ime somehow osemiro belnero obnoroche igoro asiri tukole igoro nkolenge mu women rep nere nabwate initiative Itutu chache north ngabona tutu chache north mtu amulike tibina to bwate si turu GPH aye lakini bakata ibina ibuntu ko bwata asigete nande nabo tora nguchitole kukwana no nyamangana ayo sanitary pads ubwata na mangana nda mange ayo mu women and rep akora yorona mu wete na kwana kabisa una ntubone teto and stigma nanda abana baiseke mbabonete ba banyore sanitary pads nanda gateba una obviously aye the affirmative action e confusion nera una anganera ukorwa abangayiwa gata Ministry of Health lakini Ministry of Health ntuntuanya kwa that authority ya sanitary pads intwe toraende tobasomi muna bagutumia tobasomi hygiene ngakibago dispose kogenda lakini mwana igera se Ministry of Health igona igweteka ukwa na linga nelio na nekolengese kogendera na ndebabwatane na museneta Gloria nabo Gusii toragenda into no tonega we will support them very much yes owasoki kweno litukuligoro are you doing from your own pockets kugora this materials sanitary towels mo abana use mubwato gusirwa gete na serikali ya county ya Kisii na kurwa se partners au ntubwate obokonyi kurwa serikali ya county ya Kisii ntumaite na anya waziri wito olengo igoro that is a big support yes alafu ntubwate our supporting partners bali ba kwa department ya health abara bange tuchakire igoro twabante organization ikoruku AHF ntubwate organization Western Kenya Sanitation ntubwate organization ikoruku Kikop daraja mbili dawoye twabate Amref Kenya twabate supporting partners abangi abu twalenge na baro no achitisha tuna twabege ne organization ya mayala tete kwa HF Kenya yona abu support kabisa yes alright esengencho egemo konyara inumweka nto konyara intutweka lazima sabuna binadamu mutachoka ntubune county department of health etora tebenga ki e calendar yete gosoma iga ngakitoko konyana twenda siwaziri otena otokonyana iga nero tokonya kulia wa supporting partners
twaikaransa emesa twabanga egintu andi tata no Kisii University mbasa supported sana Alright. na mono. Asante. Yes. Nkuba ore in that in a very special way. Chulgo nyachi de kebirega so that you give vote of thanks asibali ba megatie the program ikaba successful. Ngwate ba igoro mono it was all about uhamazisho abantu bamanya. Do you wait mpaka litukoli liegento buneke na ndabono do we have to wait until next year mutinyo gatano wose ngokora mole some campaigns outreaches and how do you do them wasabona ende toganya mpaka May 28 2024 Ntoliko ganya Sara yes ntogendrete kera nata una internet amanga reproductive health minute na rasma ndigireri round abo ase Menstrual jiniero na nde ntobwato itokora komo nere tokonetie mangana yu o tenerete wash amangana water and hygiene bo mono nere twabwatire ni tasayu kwanyora buna oyu wash egento mono tokora nere ngaki dispose oil ngaki kwanza do we have available water ngaki oro chanya kinde in my periods na so I cho na chenchia na nyara mna timbo ate single dispose chakire gawo senge chicho cheto mono gasi hasta yora dispose. That's true. Nama ya corona nyona timbo ate single esaba nama ya corona ningendere gasi I know take na kiki ora ndokera clean na kiki to ara mache kerase to ara chi containers we are saying that as it's your VC kogenda chi container chitoko chia pad chia sanitary pad disposal ase chi skuru abana abaiseke mbabwate asara asoe a change usene choiri akawaida yeskuru ne choiri akawaida yeskuru ngakiere ne ndabwere nanya ari gotinina abe comfortable a change elinde onyatari echoiri yenguru na abwata asara ara dispose na anda ase choiri yenguru abaiseke ba community care lituko na abaiseke abange se county yeto ya Kisii asabantu bara menstruate abaiseke na basubati barange 370,000 that's 370,000 lakini ase skuru nyore population ya baiseke kera lituko mweske community kila siku orute padi echoime kera lituko echo na kichicho chiskuru ko nyano chi secondary chigo kora kichigo ichora bantu wata unonyo nokobwa chiatwara se chaba collected ili chanyara ko ba incinerated chiasa nani ntobwate ndoche na tinta etikweba ntobwate pads chiri chia chipad nchiro nenga ke company ro kuruku nkwenyora ndi yete na likuruku but bali bago cha korosi sanitary pads chiri biodegradable naki ne rutu echo ime nabo eko kwaraki ego decompose eko gunda yaera bono mangana buna chicho kuichora na ande ego chikorosibu iga Kisii eko company eko bana students be university ba winetie award you elinde bache ba bairubuli mone county yeto ya Kisii bache bagache factory ekorosi sanitary pad na sanitary pad ikaiba chikorosi kuru ase banana fiber ya ito ya Gusii we are moving a step. How soon is that going to happen? It is just at the foundation process, so we hope that it goes faster. Nekonya sana so that chibats chikugunda chiera chote gwichora raisi because Gusii no roche no buli mubuka no kole machicho hukorosi na koroche ase kaya abantu bago chikututa chi sanitary pad abandi mbaro bagutindeka kale ngora atindeke ko bako anyway daktari twara kwanira magiti maituse nebire kendo raga ni commentera tutaragenda another step kiagera ngote bunga chinsa chitonkwera chire have we forgotten something you need to add? No, we have really discussed as to machiko akidende na kwanerega ya disposal etogo tauna nonye chiplot ya sabantu bamenyeta kwenda kero tenant
tiga kombi unabone ubi yacha ose monta gutuguta masawe yutungu ne chinyanya ne remains of food no na sanitary pads. Unfortunately that's what happens. Yes, that's why we are coming out with in those plots. Those containers, chiwa collect sanitary pads, ini chiwa collected, chiwa taken to the right places. And by the way, naikia gerete Governor Paul Simbarati, agatebanga asechi plot, tonyore chi container ibere, yendagira ne bintu binga bunebyo. But it's unfortunate at landlords and ladies, mbara abeka up to now. Yes. So yaba kongo, ase chinyanyo bege to bacha buchinyanya no bege te pad, which is very unfortunate. Yes, one inherent challenge to konyora se menstrual hygiene sana waste disposal unantora nyora the right places of collecting and disposing sanitary pads. Yes. Asante sana Vansi Kerry na tulitukurwa chinsomo cha Rungai Kajiado County. Asante baba Bitu Sosoro mama Purity gasichakia mambia agotabano wale kurwa chinsomo cha Bugirange kona agotaba tegerete na kuligeria. Asante Didas Mbare Bire nera agoteba watching live kutoka Uganda. He's from Uganda. Asante sana bro. Asio kwanekia ngano tuligeretie Jaden namukwana mugaka matempecha. Asante na wali mwensi mwatu machi ujumbe nechi nyinge kolinda sencho yebiro nechi ngaki ntoko nyara gochikora morning Ndizi ni liza okay akubolinga ndio okiaranywe ekera koro mwana periods agoteba mwakwana abdominal pains, back pains, enki mondara atumike bune remedy ekero chinga kechi chumo tienyi. Alafu daktari agoteba buke kisiti chinga referral umnyekitali we nkoro na atoke. I think no lyo bwate shida ya nkoro. Otebire siku ya daktari kupatikana ni siku gani? Kisii teaching and referral. Tigachere nyagitari. Okay. Kurwabu na bagokoni. All right. Agenda nyagitari umanya kumanya mango. Dr. Naba thebe njuma ene jumeno nyore ngonyolre another emergency akare go take over. Oyotebire remedy aratumeke ryogo during periods akuru masaidi tugukorera. Ekere erangi yo mutienye ekoba konyora mbore uterus irinja ability konyora una muscles bono ichi konya contract inde gosoki bono erangi na kipeni akora ke ekobero asa abana bake konyora unonya muscles chiabo ata mono bono contraction yo moise kolio osalera mono bono mono ngento togoteria abantu tuchakire kwanza na koranywa macha mabwati warm water that is very important in the muscle chakora relax erinde manyingali asoka ngora na ande exercise is important to try kama lio torakora bintu bya kawaida amacha mabwati exercise is important tari exercise kenene tigakoro mukorara imuka tara nabo gutara akeigo nando irane okonyara una yazidi rirende nande nabo gotema ko in position yo ko relax onye no korara iga koralero mugongo iga useko gwekumba tali una yanyo komekisha una torabwatira maso enterora kore maso yeguki nani mbara bakoteba hot water bottle bali bamaita hot water bottle abeka macha se echibanero special tari chibende yose irinonye biterekerera inaigoro irinde maso chakoraki cha relax akonyara una yonsi renda ngire bana bakoraki na bakunywe yogo mono ntutagetiga tana mario gande manene ili wali tagene montara nyumpana lilio raendo gole through the count na bokora painkiller ekoro ku panado kawaida ntutagetiga mbara bata ya brufen ne watu bebwaye ime bulio kalioka ngochere ya costialsa asante na ine mbara bagatanga karago nyoma cha muliro mono ne chai gusambero ngoli gusamba periods chikuminyoka mono ara muntu bwa avoid bwata periods bwa avoid ibintu bya muliro nga akisha kunywa inakuja haraka sana na nyingi sana. Sita sema hivyo asikunye vitu ya moto sana. Warm. All right. Yani warm nasi
timbo ati evidence yu atebire na hot itakimbisha but na enorote na muscles kia relax inakuja mbio. Yes. I think that's the chemistry in the via warm muscle ki relax itatoka kwa urahisi. Tigatokorera bwa Sevona producer kale wandinga why time is up, there's always next time ngakangambia mona sana sogocha birito takunera na inde na chache igo mokumya maboli ali no mwaboli ndochengo oyaira ni iria senchira yobwikirano and to wakangambia mono your last word to mama iga akambia mono vote of thanks say deke mayoka mbia mono sara kwanza kabisa ntaita kwambia mono ase Ndizi TV ase gotwa airtime indi tunyare gosomia abantu baitu na ndi mbia mono ase bari twashirikiane tena baruwi woro ase kwa mazisha abantu baitu igoro ya being committed towards ending period stigma, towards availing sanitary products, and towards breaking the silence. Ase bali batokonya te our partners, Bonsi, Western Kenya Sanitation, AHF, Dawoye, Daraja Mbili, Kikop, na abande bonsi. Na mono county ito ya Kisii, kere tuwaweteled na waziri ito Madam Lea, na chief officer ito Madam Gladys. Na abanyagitari bali bonsi tuwa watere. Ntekurichi sub-county chionsi. Tinta iti kweba aba community health promoters bali bachite bagatobwatesi. Kisii University bali batobwatesi ti abanafunzi koruchi skuru cha Nyamagena Kisii primary. Very good plus their teachers balengo tutaite gotayuna mbuya mono sana. Na ande tiga tobwaterane twins ndi tonyare ko enda period stigma elinda abantu batu baigoke tubwaterane elinda basubati baitu babe comfortable batware equal opportunities asa okole ibintu tayuna menstruation enyare ko bageko basiekerera alright ase bali bonsi bantegerete ya mono sana na ande datumira mokoni asekero umuntu asante alafu na Dr. Nixon Aminga na aligete ujimba gatebanga remember to tell my colleague Elizabeth I'm very proud of what she's doing. Let us reduce the stigma for the girl child. Yon Dr. Nixon Aminga. Thank you very much, my colleague Nixon. Asante. Tigatokorera bo mwanchu muligereria na ende wikachinga kichinde twakwanira mange nkole nginga kwesomire nende kwanyorera mange asomoro bali bwenza kiakera litikolia Jumatatu gwika Ijuma nigotoka ba noyo minto Brighton Makoli ekera ikaranstaria na koyabwatia 1-on-1 producer yaito Joshua Uta ngwakangambia mono kirage asokwene kyomurubiri oyo obeiro mwikirano koru twayo chagete abwe litangani twalenge na madam ose daktari Elizabeth Nyabicha oyotendeta mangana yobo chenu bwabasubati ase county ya Kisii enyagitari ya Kisii Teaching and Referral ncheni ongoro kwa Sara Nyarangi ontita botambe nigo bagoteba koramaya ogende na inde twara boligereria borubya imeyegeta seni kya Ndizi TV. Asante. Ndizi TV, Ubwansu.